Hari ini Waneng lagi liburan di danau Situ Gede bersama keluarga. Tuh AZUFI-nya lagi makan dulu di sana. Waneng lagi pesen perahu yang ada telolet-teloletnya nih sama si bapaknya. Soalnya harus di charter dulu gitu. Sekarang lagi banyak wisatawan di sini. Mana Pak? Masih jauh ya Pak? Mana? Oh ini udah mau dekat. Tuh, udah mau dekat teman-teman. Tuh. Mana ya AZUFI-nya? Kita panggil dulu AZUFI ya sama keluarganya ya. Wow. Yo, naik tolet-tolet. Bruh. Aduh, oleng teman-teman, anginnya besar banget jadi pusing. Aduh, tapi seru ya, ada teloletnya ya. Iya. Sini, istirahat dulu di sini, duduk dulu bentar. Pusing, tapi seru ya. Situ Gedenya lagi surut, soalnya kemarau belum hujan-hujan, jadi pada mancingnya pada ke bawah. Ya udah, terima kasih ya udah ikutin kita. Jangan lupa tonton terus channelnya AZUFI. Bye bye.